Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan ang Mauro at taga Quirino Province. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti kabagyak di Tabaluyan Flora Apayao, ti Batakan family, kastamot ni Kapitan Jesse Corotan, from Ryan J. Cantaba, Batakan, ti Taggat Norte, Claveria, Cagayan. Advance happy birthday ka ni Tatay Jacob Canlian, from Cerezo and Bergado family, ti Italy. Rumbawa kan ang Batali family, datatang Jelly, Meluin Rumbawa ti Hong Kong. Nazarene Angela kan Armel, from Melanie Rumbawa. Parents ko ada Berning kan Eli Berbano, kakabsat ko dita Pakak Apari Cagayan. Kastamot ti Berbano Valdez kan Tambio family ti Pasukin Ilocos Norte, from Yolanda Berbano. Salem family dita Bicol, Manila kan Isabela. Galasinaw family dita San Mariano Isabela. Juliet Sugitan kan Lady Bird Era Salem ti Kuwait, from Teresa Galasinaw ti San Mariano Isabela. Bahiwag family ti Lagawi Ifugao kan Kasibo Nueva Vizcaya, especially dagiti parents ko ada Jose Bahiwag kan Violeta Cala, from Jonabel Bahiwag. Mother ko ani Annalyn Ricardo, Guting kan Ricardo family ti San Rodrigo Ilagan Isabela, from Frenilyn Ricardo. Lakay ko ani Tonton Ismael, anak ko ani Ragnar Kenzie Ismael, kan Pimentel family ti Betty Aritao Nueva Vizcaya.
from Daisy Ismael. Happy 54th birthday kani Nanay Emelda de la Cruz, kan 15th birthday kani Margie Valdez, from Mama Marge ti Dammam, Saudi Arabia. Happy birthday Nanay Meli Abad, Tirangayan Malig Isabela. Shout out kada Tatay Romulo Abad, Gerson kan Mercedes Libunaw, Danny Boy Abad, Kangkang kan Nika, ti Siyempre Viva Malig, from Jessica Libunaw ti Singapore. Alonso Maliaga Tanyesa family, kastamot ni Esther Maliaga and family, from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West, Cagayan. Merlita Paulino, Maurice Dave, Miet Denver, kan Devon Moira Bulan, ti Paddad Alicia Isabela, from Marisa Paulino ti Hong Kong. Dolores family ti Gonzaga, Cagayan. Makablaawan pa ni Reynaldo Jose, Giancarlo, Ayan Jester kan Daisy Jen Jose, ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Violeta, Susan, Peter, Romeo kan Felix, ti Barukbok, Quezon, Isabela, from Juliet, ti Kuwait. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Mauro. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmet kadagiti na ayat amang tartarabay kadagiti maipatpatangatang apadas ti biag, dagiti padak adumdumngeg. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay, kat sapay ko ma, tamakaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Ilingad daklaangan itinagan ang Mauro, may saakon a senior citizen. Ngam ipalubos mo kuma ama ng latan tiyawag ko kan ka, kas nakairwaman mi adumdumngeg. Taga Quirino Province, kan may saak aman nalon. Adadwa nga anak ko, ngam awanan asawak, tapi musay gapo iti sakit. Narigat ti biag mi diti probinsya, iso asaanan ang nakapagtuloy nga agadal dagiti anak ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Ala, isimpam amin ng dagiti insang punta naggapoy di umaanak ko. Wen tatang, adumanan dagiti naburas tayo mabaling nga ilako ni Manang Edna. Wen, anak ko. Isupay mo ti malakwan na paggatang iti kasapulan tayo dito balay. Ngam apay nga tangawan pa'y ni Manang, tatang. Un nga raw. Mga nunarigatan mo't anaglako kadagiti natnatang nga insorsor na. Asin mo't ni Manang Edna. Sapay nagdagang ti panawan. Kakaasin nga gisuson iti labba anang ikabilan na kadagiti tagilako na natnatang. Naimbag ko tanaanos ti kabsat mo, buyay. Nagregat tumot nga minti biyag tayo. Di kay pa yan nakatuloy ang nagadal. Saan abali tatang? Nuadda katulungan niya mang isaka diti panagbiag tayo. Alang aruday, yung kagpalisin anak ko. Tamang isangak pa itiin na pa. Apag isuntaw no sumangpatan ni Manang mo nga Edna. Kumusta nga iti panaglakom Edna anak ka? Medyo naladaw ka itasimbang pa. Insursur ko pa'y ngamin dagiti daddo maalakok tatang, tapno maibos. Sayang mo't no yawid ko pa'y laang. Naimbag nga ron at anay paibos mo mutlaang. Wen tatang, adamot tayo nagsayat abakit agim matang itilakok, tapno saan kanon amapan pa iti tiyendaan. Imbaga na nga ron da kanayo nakano amang ipan ka dagiti tagilakok iti balayda. Tapno saanan amapan pa'y makitsenda. Mayat man.
Daman nga rod suki mo, anak ka. Wan nga rod tatang. Ay, adagayam ginatang ko asidaan tayo. Siya kunti mangiluto tatang. Ay na, saanin? Igmuta siya kung tap na makay na nakamatay. Nakaisa ang akong itin na pawi. Tay talaang ang tilutaw. Ay, sige nga rod tatang. Ay, ni ading ko nga'y. Tay chalikod ti balay. Tartarimaanan na dagita insang may amabalin mo manan nga ilako inton bikat. Ay, kasta ka di tatang. Sige nga rod tayo nakitaan. Tulungak amang isimpa ka dagiti insang putyo. Manang Edna, andaman may lako mo na yung bigat, oh. Wan nga rod ading ko. Nasaya at mat, tapno adaman maigatangan ka dagiti kasapulan tayo diti balay. Manang, gumatang kan tumanin itinaimas asidaan, ah. Wan day talagayam. Basta agagat ka Kanayon at tulungam ni tatang iji uma, tapno adda mabura sa mailako. Win manang. Api nga ta nagrigat ti biyag tayo, manang. Saan akas ka dagiti daduma? Nakabakbak nang da? Saan nga agpapada tigasat ti tao ading ko? Tinapatag, awan agsaksakit kada tayo. Ken, agdadan na tayo. Saan tayo nga agsisina akas kadagiti daduma? Nabak nang da nga agpaiso. Ngam, dandani saan damat nga agkikita. Ta agiin na dayo daket nga ron. Sa bagay. No siyak, kontento akon. Basta da kayo dito kun ni tatang, manang. Ay, wan aading ko. Ken, mangmangan tayo iti mamintalo iti may sangal daw. Nasustansya pa iti kanin tayo. Tagga po amin ijay uma. Malaksig no nakalako kay tiado, manang. Ta makaraman tayo matsag paminsan iti karne. Wan ading ko. Isaasaan ka nga umapapal ka dagiti daduma dita Agyaman tayo ket di iti Diyos. Nakaradkad tayo nga agnanayon. Saan kami pa amapan ita ije umakan ni adig mo abuyain? Kasta ka di tatang? Nasaya at mat, tapno makainan na kayo kaniyading ko. Naboras mi matndag iti mabalin aburasan. Ay, sika nga'y anak ko. Agi na nakamuta. Saan tatang? Sayang dagiti naburasyo. Sapay kapres-pres kwanda. Isa amayat ama ilako. Malanga rod isuti ko na. Ngam di ka unay umadayong agisursur atan ay ang mga noagto daw. Wan tatang. Ay wen, inakban gayang pasyaran ni uncle mo at tinaw. Jay kasinsin ko ay. Nabayag mo't basitan na saan kami ang nakapagsarsarita. Sige tatang. Mangimot kayo matan kadagiti naburasyo. Ta, pangramanan damat. Awan man anak ko. Sige nga raw, ta inak mangisagana iti imutag, ama pa niti ayan da uncle mo at tinaw. Daan na singpat dagiti anak ko manang Emmy. Ni Edna ti inauna, kat ni mat Boying ti buridak. Da kami atalo ti agtitinulong, tapno maisakad mi ti panagbiag mi iti inaldaw. Ti pagyamanak launay, isu ti kinaman nakaawat da adwa. Tano sa bali dalangata, amang ano nagrebeldedan ta saan dakat nga rod ang nakaadal.
No pa'y makitkitak nga okay da, mamati ak nga iti kaunggan da nga agpadpada, kayat damot amapadas ti agbyag iti nasaliwanwan. Iti day tangarod a panagpasyar ko ni insan ko atino, naranaakmat ijay ti kabsat na ababai ni insan Pilar, amay sa negosyante nga agnanaed ijay Manila. Naimbag man ta nakapasyar ka man dito'y lugar tayaw kasinsin Pilar. Wen, kasinsin Mauro. Tao may kuman mo tiniliw ni Tino akabsat ko. Kanayon ngamin nga ibagak abapan mo tagpasyar iji Manila nga madhimot. Amumatan ti kabsat mo. Saan anasam nga agbiyahe kasinsay? Wen nga rod, maulaw ka no nga agbiyahe. Ay, kumusta kayo mat ngay? Ay kagastoy kasinsin. Narigat latati at dapat nagbiag. Naimbag pa'y kang kaatado tinegosyo medjay Manila. Isa madlaw nga asinsado kan. Nakatsambalaeng kasinsin. Ay huwag gayam, dagiti ngay anak mo. Kumusta dan? Isuda ati katulungak ita. Di dan nakapagtuloy nga agadal gapu iti kinarigat ti panagbiag. Di mo't adabalasang mo. Wen kasinsin. Ni Edna. Isu ati na anos nga agisursor nga agilakaw no kasta nga da maburas mi ije uma. Apay, di mo kayat ngagtrabaho iti sa bali? Amang ano kayat na ti sumurot kanya iji Manila? Wen kasinsin. Tulungan na kiti may sa pagtagilakwak. Ken pagadanak tumatan, no kayat na. Nay. Kasla napintas day ta ajayam kasinsin Pilar. Talaga napintas kasinsin. Basta tulungan nak, pagadalag tumatan. Kasaritam, abangan no kayat na. Ay, sige man nga raw kasinsin. Kasaritak man di ka anakam, may papan iti day ta anay bagam. Tatang? Masaya at mahit anak mo. Kan amaw, si mangpot ni Antim Apilar dito'y lugar tayo. Diyan kabsat na angkal mo at Tino ang negosyante nga agnanaid ije Manila. Ay, kastaya tatang? Naimbag na rod nagkikita kayo manan? Wen anak kao, katata na ibaga na kanyak. Anya day tatang? Amangan kanuno kayat mo ti sumurot kan kwa na ije Manila. Agsapsapul ka no ngamin iti kadwana para iti may sa pagtagilakwan na. Kahit no kayat mo, alain nakakanaw, tapagadalin nakamutan kabayatan ti panagtrabahom kan kwa na. Tatang? Napintas na ito yung oportunidad, Edna, anak ko. Makaadal ka no sumurot ka ni Antim Apilar. Agsisina tayon to tatang. Sapay nakadadayo ti Manila. Anak ko, umanugot kan. Manmano adumtang ti kastoy anapintas agundaway. Agsakripisyo tayo pa'y ngagiin na dayo basta makaadal ka, anak ko. Panunotak pa'y tatang? Kasla nga minjak ka baulan ti maya dayo kada kayo kani ading ko. Nasaya at batay manugot ka suburot kanyak iji Manila, Edna. Kaya't nga minitata nga maituloy ko ti panagadal ko, auntie. Di kagdanag ta makaadal kan tumatlaeng.
Kasapulok kami ti kanayunan akadwak iti may sa pagtagilakwak. Sige, auntie. Nairwamak mat ket iti trabaho, Ura iti unag ti balay. Ay, nasaya at garudo kasta. Sigurado ang magustuhan to ijay. Ngam ikarim, adinak to ipayad iti sakit ti ulok. Wan, auntie. Namnamaan nyo dayta. Ay, sige garod. Rugyamon tagimpake. Tagluas tanton nga agpamanila. Inton ka ni kadwa nga aldaw. Agsingsingpot kay jayan daan tim Edna, anak ko. Tatang, Manang, may kawa kami tun ni tatang na awan kan diti balay. uray siya, kaading ko. Diyak ko makayat ti maya dayo kada kayo. Ngam sayang mat dahi nga oportunidad. Kayat ko mat ti makaadal, tapno mayaon kayo iti kinarigat. Agaanos tayo, Edna, anak. Dahito laang ti amok kapamuspusan tapno maituloy mo ti panagadal mo. Maawatak, tatang. Aganad kayo akanayon, Di yu baybayan ti salon at yo. Boying, ading. Sikan ti makaamukan ni tatang. Sana bale, inton makaturpusak. Sikan to mo ti sumublat nga agadal. Agpay sumanang? Wan, ading ko. Ngam ita, aganos tayo pay laang. Un manang Edna, makaanusak. Nasaya at no kasta, boying. Anak, saysaya atam ti makilangan ken antim apilar Tapno awan to ti rumswa aparikot iti nagbaitan niyaw. Tapno awan to ti rumswa adiyo pag kinaawatan. Diyakon nagpangadwa na nga lukoy iti inauna nga anak ko, asumurot iti ikit na ijay Manila, manang Emmy. Gapo iti ayat ko ang makalpas iti panagadal na. Uray ngamin no nairwam kamin iti rigat, saan latamot ang mapunas ti arapaap mi nga aga-ama, ang makaadal kumamat dagiti anak ko. Iso at talaga aparabor, no ibilang mi ti idadateng daydi nga oportunidad. No pay nasakit ti panagiin na dayumi, naganos kami manang, tapno makapagtuloy nga agadal ni Edna nga inauna nga anak ko. Napalalo ti ragsak ko iti daydi akanito, nang runa pay ididengdenggak ti saritaan da iti adina, takinunana apagadalan na ti adina apaman a makaturpusan. Naglabas nga rod ti panawen nga adda ni Edna nga anak ko iti sidong ti kasinsin ko ijay syudad ti Manila. Auntie, umadani manan ti panagsasarak. Makaadalak to ka din? Makitad to. Amo ba ta kasapulan at talaga ti tao iya may sa pagtagilakwan? Namnamaan ngamin ni tata nga agad adalakon, Auntie Pilar.
Edna, saan mo takas karina ka timang paadal kan ka? Madanon tulat ta. Agurnong tapay iti pagadal mo. Auntie, Awan gayam, aging galaangan indon katapusan ni Lydia diti balay. Agawid ton iti lugar da. Makamukan to namang trabaho kadag iti mapanawan na trabaho ditoy. ha? Awan ton ti katulungan nyo, auntie? Ada kamat, kabaalamon ti trabaho ditoy. Lepasam nga umuna ti trabaho ditoy balay, sakan tumapan iti pagtagilakwan. Di, nakarkaron ajak ton makaadal, auntie? Iso nga rod ako nakaguray kapay. Makauray day taadal nga ibagbagam. Basta trabahoam dagiti nasken nga aramidam ditoy. Wen, auntie? Tatang, kumusta nga tamat din ni Manang Edna dyan daan ti Pilar? Sigurado anasayati ka sa saad ni manang mo ijay, buyeng. Agad adal nga tan ni Manang, tatang? Sigurado day taa anak ta kastamat tiin ka rin na antim apilar sakbay nga inala na ni manang mo. Oray siya anak ko. No mapanlag trabaho ijay Manila ni manang mo. Ijak kumamot pinalubusan. Ta makatagtagad mat dito'y lugar tayo. Kanagdadan na tayo pa'y. Yung talaga ngamin akayat ko ang maituloy na ti panagadal na. Iso nga inalukoy kumutin animanang mo asumurot ka ni antim apilar. Mailiwak ngaminan ka ni Manang Edna, tatang? Itala ngamin ang nagsisina tayo, manipo di dobing kami. Awan lang nga rodon day dinanang. Awan manan dito'y ni Manang. Maawatan ka, buyeng. Oray siyak mat. Mailiwak unayan ka ni manang mo. Ngam, aganos tawan. Tapno makaadal ni manang mo. Saan aya, ngayon ka rin akan ka nga apaman ang makaturpaos kat si kamot ti pagadalan na. Tatang? Iso adi ka madanagan anak ko Ikagumak ti makaornong iti busbusen ta. Tama pantay ayan ni manang mo. Surpresaan ta. Inta sarong karat tapno maep-ep ti iliw mo. Kan maamuan tamutin ano kumustan ti kasasaan na ijay sidong ni antim apilar. Ha? Agpaiso, tatang? Mapantando pa siyaran ni Manang? Makadano naktumatin iji Manila? Uwan aboyeng. No saan lang adito'y probinsya tayo ti ayan mo. Tatang, amam ka di ti papapanami iji Manila? Ang mga numayaw awan tamot ijay. Saan, boyeng? Amok ti papapanak ijay Manila. Nang runa no iti ayan dantem. Kanayon kami matamapan agpasyar ijay kan ni Uncle yu atinaw. Hindi ka bailan na pa'y ati agbiyahe iti adayaw. O sige, tatang. Magkagagita ka tumulong ka. Tapno makaurnong taadagos iti aramatin tamapan iji Manila. Tapno masarong karanta ni Manang Edna. Umuno na ako na rumor, Edna. Sigurado manalpas mo amin na trabaho di tibalay sakbay arumor ka. Ikandado manaimbag tibalay. Narigatan, adu tagtatakaw itapanawan. Uwan, auntie. Siya kon ti makaamo ditoy. Sige, mapanak nga rudan. Sigurado nga adu dagiti aggatang itatakalkalpas ti sweldo. Uwan, auntie. Rugyakon dali taramidak. Masapol amalpas ko adagos. Taagungot tumanon ni auntie. No naladawak asumaruno iti pagtagilakwan.
No apay mo't kami na pinagawid na jisigod akatulong da. Sa anak ko maunay ang marigatan. Ay. Kumusta nga tamot tanda tatang? Di mo da siguro kat agad-adal akon. Di da mo nga aging gaita kat kaslak pala katulong dito'y ayandaan ti Pilar. Nagrigat mo't ti kastoy. Diyak mo't may papilit nga agadal akon. Takunamot ni anti nga ur-urnungan na pailaang ti usarak nga agadal. Nagrigatan aya apo ti marigrigat. Da kayo lakuman ti makaamu kanyak. Diyos ko. Manang, mailiw ako na yun kan ka. Kaya't da ka ngamin asurpresaan, Edna, anak ko. Ala, umunag kayo tatang. Ading, umay kayo. Oh, Agtugaw kayo. Ay namarbangon kayo nga rudaan nagbiyahe tatang. kapilitan na anak ko. Magagaran una yun to'y adem ang makadanon dito. Ayun gayam, ayan ni Antim Apilar. Nasapaan na pan iti pagtagilakwan na tatang. Apay nga ron nga dakapayla dito'y balay na anak ko. Saan aya nga iti pagtrabahwam? Mabatbati akpay dito'y tatang. Taaramidak pa'y dagiti trabaho dito'y balay. Pinagawid nga minan ni Auntie Pilar di katulong na. Kasta aya. Katanya nga oras nga ron amapan kay di pagtagilakwan na ngay. Katanya nga oras ti klasem anak ko. Sa anak pa'y laang nga agad-adal tatang. Anya? Saan ay ati saritaan kat sumurot ka kani Antem? Tulungam iti pagtagilakwan na ng pagadalan na ka. Unmat ngamin manang. Di namat tinungpal day tatang. Kunanamot nga ur-urnungan na pa'y kano ti pagadal ko. Ha? Iso nga, diyak mo't maipilit. Iso nga ururayok latan no kaano nga ibaga na amabalin kun ti agadal. Na, anyamot tanda Antim Apilar. Kasla sa balik amot na tao. Inaramid na kalagayam ababaunan na dito'y Manila. Tatang, Pasensya kan Edna anak ko ha. No di ka kumapinilit asumurot ka ni Antim Apilar. Saan ko maakastoy ti mapaspasaram ita? Naimbaglangan tayo may kami dito ka ni tatang manang. No saan? Di mi pa'y mamo na saan ka pa'y gayam nga agad-adal. ading, Alan, aging pakikan Edna. Yawid na kalangan itamot lahat. Saan arumbang agbayag ka pa'y dito'y sidong ni Antim Apilar? mga no agungat ni Auntie tatang. Awan ti karbangan na nga agungot anak ka. Tadi na tinongpal ti saritaan. Agtrab-trabaho ka dito yung awan mo't gayang magimgibulam. Agawid kalangan ni dyan lugar tayo. At nakaasit ti Diyos. Makaadal kan tumot laeng anak ka. Nay, ada kayo mo't kasinsin. Naimbagban, nakapasyar kayo. Wen kasinsin. Mailiw kami kan ni Edna isungain kagumaan miti imay dito'y Manila.
Nadanon mi ni Edna nga agmay-may sa nga agdaldalos ije balayaw. Na pinagawid mo kano magaya mo ije babaw na. Ahon, kasinsin. Total, dua kami laang mat ka ni Edna iji balay. Isa saan min amasapol ti babaunan. Kabailan min nga aramiden dagiti trabaho iji balay. Kabailan na kunam kasinsin pilar. Tay sumot gayam ti mabatbati ije balay mo nga agdaldalaws. Sakbay nga umay dito'y pagtagilakwam. Kanapay nga aging gaitakat saan pa'y mga agad-adal ni Edna nga anak ka. Ay, pasensya kad kasinsin. Talaga nga aginrulan iti umay apa nagsasarak. Tinulungan nakpay ngamin iti kalabas ditoy. Saan nakasta ti saritaan ta kasinsin? Kunam apagadalam kabayatan ti panagtrabaho na di ti pagtagilakwam. Mano atawanan nga da dito'y ni Edna. Nga maging gaita di pa'y magayam agad-adal. Inurnong ko pa'y ngamin ti pagadal na kasinsin. Angam di kang danag. Aginrol ton iti umay apa nagsasarak. Agyaman aklaengan kasinsin pilar. Nga miyawid kon ti anak ka. Ngam kasinsin. Sayang mo't no sana maituloy ti panagadal na. Ay na kasinsin. Dakkel dat kaasi ti Diyos. Oray marigrigat kami laeng. Amo ka maisakan mintumot laeng ti panagadal ti anak ko. Ken kang runaan ti amin. At damay may sa asa ome. No anya tinagaon iti bibig me. Kabailan me atong palay. Anya ti panagriknam ita ta nakasublikan dito'y lugar tayaw. Kaslaak na kaangas iti nalukay tatang. Kunak na agnanayon akon iti sidong ni Auntie Pilar. Saan ngayon palubos ti Diyos ang mapasamak day tama ng Edna? Wan nga rod, boying. Amuyo tatang? Talagang awan panggap ni Auntie amang paadal kanya. Nang namnama aklat nga agbaliw mo't laeng. Simangpat kayo matan. Ala, di buntagi sayangan ti amin, anak ko. Amok ngayon turong ti apo ang mapasamak ti amin. Tapno saan nga agnanayon latan ni agrigrigat ka iti sidong ni kasinsin pila. Jakla ni namnama ang maaramid na ti kastyaken ka. Bayan yun tatang. Sana bale. Taam mo na nakita yu ti kinapudno. Nga maamoyo tatang, maragragsakan at tagdadan na tayo manan. Anak ko. Oray sakmat manang. May mayat mat lang ti kastoy. Di sigo tabiag tayo. Di saan tayo magsisina kada tatang? Ading. Saan ton ang mapasamak ti kastaboyeng? Saan tayo nagsisina iti kaano man? Kat sapay lakuma tamapakawandak iti nagbalin a desisyon ko. Anak ko. Sinider ko ti bagi, gapo iti nagbanagan ti anak ko ani Edna, manang Emmy. Maasyanak unay kankwana. Inanusan na ti nagbalin at agabo, ti mismo akadaraan mi.
para iti arapaap na ang makapagtuloy nga agadal. Ngam saan met a napasamak, taginundawayan laeng ti mismo akadaraan mi ti kinarigat ti panagbiag mi. Ngam saan amat maturog ti Diyos manang, takalpasan laeng ti sumagmamano a bulan, manipod inyawid ko ni Edna nga anak ko iti lugar mi, nakastrek iti trabaho ti anak ko. Saan la dayta? Ti payamo na itinastrekan na at trabaho, tinangijaya a pagadalan dati anak ko. Kalpasan a nakita dati kinagagat na, ken ti kinasingpet na. Itamanang dandanin agturpos iti kolehyo ni Edna nga anak ko. Ket ti makapabangar iti rikna, saanen asawali ti trato kada kami dagiti amo ni Edna. Kasla kami may sa pamilya, gapo iti kinabigket ti langan-langan mi. Mamatiak nga iso ang nagdalan ni Edna iti kasjay a panubok, gapo ta dagayam na saysayaat a plano ti Diyos para kenkwana. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko. To'y pagayam mo, Mauro. Pagayam ko a Mauro, maragsakanak, itinumnumaran nyo asang kapamilya. Kalpasan ti ado arigat, ken panubok a napasaran nyo, saan na kayo abinaybayan ti Diyos, gaputa na saya at kayo at tao. Ita, dandanin matunoy ni Edna ti arapaap na a makaturpos. Sapay kuma, tadiyo maliwayan ti agyaman iti Diyos, gapu kadagiti parabor, adumdumten kada kayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Pinto